naimbag bigat, aldaw, malam, ken rebiwamin, kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo naimbag damag. Naimbag damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, iti agbendisyon kada tayo, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, denggen tayo dahito nga kanta, nga ipaay ni Pastor Rolly Juan, nga isu iti Senior Pastor, ijay Bayombong United Methodist Church. Ket ti title ti kantana, ket ti Diyos ayat.
Kakabsat, kayat ko nga kablawan, dagiti amin nga agkasangay, iti daytoy nga aldaw, iti Sabado, kaya kang ronan na kani Emisel Esponilla, agkasangay ita. Ken kasama tinto no 30 ni Sister Ethel de la Cruz. Niya po Diyos ko may tagbendisyon kada kayo mamin nga grambak iti panakayanakyo. Uray saan kayo nung ninaganan, ket paset kayo iti dawat ken kararag ko iti daytoy nga rabii. Ket nakablawak dagiti amin nga agbuybuyat ken nagdingeg iti naimbag a damag iti daytoy nga rabii. Ni Apo Dios ko may tagbendisyon kada kayom amin kakabsat iti daytoy nga rabii ket sapay ko tayo dayon na tayo ni Apo Dios iti anyaman na peggad ken sakit gapo iti COVID-19. Kakabsat, iti daytoy nga rabii, ket basaok kada kayo. Iti surat ni Nehemias kakabsat. Iti Nehemias Kapitulo 8, versikulo maysa aginggana iti 10. Ket ditoy, ibasa ni Ezra tilinteg kadagiti tattao. Iti dumteng ti maikapito a bulan, agnanaedan dagiti Israelita kadagiti ili iti syudad da. Iti umunangal daw, iti dayta abulan, nag-uumong amin, iti plaza, iti uneg, ti ruangan, ti danom, ijay Jerusalem. Dinawat da, ken Ezra apadi, ken masirib, iti linteg, nga alaon na ti libro ti linteg, nga inted ni Yahweh ken ni Moses, para kadagiti Israelita. Indala ni Ezra ti libro, napan iti sangwanan, iti umong abuklen dagiti lalaki ken babayi agraman ubing nga dan umdas atawenda ang makaawat iti sao. Manipod iti agsapa agingga iti agmatuon imbasa ni Ezra ti linteg kadagiti tao ang nagtitipon iti plaza iti asideg ti ruangan. Si papasnek da amin adimngeg dimngeg. Agtatakder ni Ezra iti kayo a plataforma an aramid para iti daytoy nga aldaw. Iti makanawan na nakatakder da Matitias, Sema, Ananias, Urias, Hikias, ken Maaseyas, ket idi makanigid na da Pedayas, Misael, Malkija, Hasum, Husbadana, Zacarias, ken Mesulam. Linuktan ni Ezra ti libro. Agtaktakder ni Ezra iti plataforma ket na makita dagiti amin at tao. Nagtakder da apaman analuktan iti libro. Kinuna ni Ezra, madaydayaw ti Apo. Tinaindaklan na Dios dagiti amin at tao dagiti imada sa dakinuna, sapay kumata kasta. Kalpasan na, nagpaklab da, ang nagdaydayaw. Timakder dagiti tao, ket impalawag dagitoy, alivita tilinteg. Yeswa, Bani, Serebias, Jamin, Akub, Saberetay, Hodias, Maseyas, Kelta, Azarias, Juzabad, Hanan, ken Pelias. Impatarus da, tilinteg ti Diyos, sada inlawlawag, tapno maawatan, dagiti tatao. Nagsasangit dagiti tao, idi mangegda, ti ipaanurot tilinteg. Ket kinuna ni Nehemias, a gobernador, ni Ezra, a padi, ken eskriba, ken dagiti Levita, ang mga ipalpalawag iti linteg, kadagiti tatao. Nasantuan daytoy nga aldaw, iti Apo a Diyos tayo. Saan kayo ngagledingit wenno agsangit? Agawid kayon, ket agfiesta kayo. Ibingay yu ti taraon ken arak dagiti agkurkurang iti agserbi kadakwada. Nasantuan daytoy nga aldaw iti Apo tayo. Di kay agledingit tatirag o ti Apo amang papigsa kada kayo. Ni Apo Diyos iti agbendisyon iti panakaibasa, dahiti paset tinasantuan asurat.
Kakabsat ditoy paset ti nasanto na surat, ket nagumong dagiti Israelita kalpasan, ti pannakatarimaan, tinarba abakod, ken nadadael arwangan ti syudad iti Jerusalem. Dumawat da ken ni Ezra apadi ken masirib iti linteg. Amabasa ti libro ti linteg ni Yahweh ken Moses. Inbasa nga rod kakabsat ni Ezra ti linteg ket impatarusmet dagiti Levita ti kay papanan na. Iti pannakaibasa ti libro nagdengeg as ipapasnek dagiti tattao ket nabalbaliwan dagiti biagda. Kahit nangasawen daytoy kakabsat, no napasnek tayo, nagdengeg iti sasao iti Dios, adda pan nakabalbaliw iti biag kas kadagitoy nga Israelita. Agingga ita panawen, no maibasa ti Biblia iti kagimungan ket si papasnek nga agdengeg dagiti tao adda pan nakabalin kakabsat iti Espiritu Santo ti Dios nga agtrabaho amang balbaliw iti puso ken panunot dagiti mamati. Kapuna ta iti panagdengeg iti sao iti Biblia kakabsat ket maipaganetget ti kinapudno tayo ang manghawat iti mensahe iti Dios. Ket ti Espiritu Santo tulungan na tayo kakabsat iti tarigagay tayo ang may aplikar iti biag tayo dagiti mensahe na. Amuyo ni Nehemias kakabsat ket gobernador maysa alay ko nga awan akom na iti reliyon. Ngem isu at daan iti nasinged a relasyon iti Dios. Kakabsat, napudno iti panagtungpal na iti pagayatan iti Dios iti biag na, iti komunidad, iti iglesia, kakabsat. Ket masapul na dagiti laiko, kakabsat, akas ken Nehemias iti panakatungpal iti trabaho ken anyaman a plano ti Dios. Ngarud anyaman dagiti kasasaad tayo iti biag kakabsat. Kang runaan na kada kayo alay ko ken membro iti iglesia. Kitaon nyo nga adda na isalsalumina akabailan nyo kakabsat amang tungpal iti pagayatan iti Dios. Iti kinapudno na masapul na tayo iti Dios. Ket no ayaban na tayo ket masapul kuma. Gaagtulnog tayo kakabsat. Ken agserbi as itatalugod ken kuana. Iti anyaman a panawen ket awisen na tayo iti Dios iti panagserbi. Idi na ibasa ken ipatarus ti linteg kakabsat sigon daya imbasak nabigbig dagiti Israelita ti saanda pananganurot ken panagtungpal iti paaramid iti linteg. Isu nga nagsasangit da amin kakabsat. Nagladingit da ken nagsasangit da. Ngem inatiba ida daytoy ngaldaw ket nasantuan. Panawon daytoy ti panagselebrar iti kinaimbag iti Dios. Agragsak ken mangtedda kadagiti agkasapulan. Ti selebrasyon ket saan ang nakasentro iti bukod laong nga bagi. Ditoy kakabsat. No diket daytoy nga selebrasyon tapno maipayan iti tulong dagiti agkasapulan. Ni Ezra indaulo na ti selebrasyon ang napakayugan iti panangted. Ngarud na ikan dagiti nakurapay ken nakikadwamet iti panangan kas
panagselebrar. Awan iti nababak wenno nangato iti dayjay nga selebrasyon. Nabaknang man, marigrigat man ti kasasaad da iti biyag, ket nagmaymaysada, ken nag-uumong da, iti dayjay nga selebrasyon kakabsat iti fiesta. Isu dito'y kakabsat, numangted tayo kadagiti agkasapulan, mapapigsa, tina espirituan abiyag tayo. Ken Apo tayo, nga Hesus Kristo, iti mangted, iti rag-o kada tayo. Isu nga kakabsat, daytoy, ti kita iti panagselebrar, ang maidaydayaw iti Diyos, ken adapud no arag-o ken kinaragsak, iti amin at tao. Ngarud kakabsat, agrambak tayo, iti daytoy nga baro nga tawen, nga isu nga insagot ni Apo Diyos kada tayo amin. Agkamatalik tayo kenkwana, agserbi tayo kenkwana. Saan tayo kumangagkudkud, no adda iti agawis kada tayo, para iti ministeryo iti Diyos. Agtulnog tayo kumakakabsat. Dayta iti awis iti Diyos kada tayo, iti daytoy arabii. Ket iti daytoy nga arabii kakabsat, agtultuloy kumamang tayo iti Diyos, ket dawaten tayo nga paimbagan ni Apo Diyos, dagiti anyam, dagiti kakabsat tayo nga daan iti sagubanit, ket ni Apo Diyos kumay iti mangipaay, iti panaglaing da, iti daytoy nga rabii. Ken idawdawatan tayo kakabsat iti nasyon tayo nga Pilipinas, sapay kumat, malpasan da iti problema tayo iti COVID. Idawdawatan, ken ikarkaragan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga addaan iti sakit, iti daytoy nga panawin. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada tayo amin, iti daytoy nga rabii. Kapsat, kantayin tayo pengong muna, daytoy nga kanta, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, song batan na kararago. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, song batan na kararago. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Kararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksami ti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga rabii, nga isong sagot mo kada kami, tapno agtultuloy, nga makangeg kami o Apo, kadagiti sasaom, mabon iti anak mo, anang iburay. When amami nga nasantuan, agkamatalik kami ken ka, agtulnog kami ken ka, agserbi kami ken ka, o Apo Diyos, iti daytoy nga panawin. Ket bendisyon nam kadi o mga nasantuan, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga rabii. Kamatalik mi ken ka o Diyos, iti salun at da, ken daman bilang, dagiti addaan iti sakit, ipatay mo kadi o Apo, iti manakabalin ng imam, iti physical nga bagida, ket umimbag da o Diyos. When amami nga nasantuan, bendisyon nam kadi iti nasyon mi nga Pilipinas. Idawdawat mi kadi o Apo, babaon iti panakabalin mo, nga agpatingga kuman, daytoy nga didigra, daytoy nga imay nga COVID-19, iti intero alubong. When ama, si kalaong o Diyos, iti
manglusaw kad iti daytoy nga virus nga da iti aglawlaw. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti amin nga frontliners, dagiti healthcare workers nga agtratrabaho iti daytoy nga rabii. Tapno tamingan da o Dios iti salunat dagiti amin nga pasyente. When amami nga nasantuan, agsaknap kuma iti talna, iti nasyon mi, iti daytoy nga tawen. Ket apo Dios bendisyonam iti iglesia, iti United Methodist Church, bendisyonam kadi o apo dagiti amin nga agserbiken ka. Uray pay dagiti amin nakamkaming mi. Kamatelek mi ken ka o apo iti pagbiaganda dagiti negosyo da. Ken uray pay o apo dagiti pamilyada. Yadayum kadi isu da o Dios iti peggad ken anyaman na saksakit. Ket apo Dios iti panaginanami iti daytoy nga rabii, bendisyonam kadi dagiti amin nga anak mo, ama kainanada na sayaat, tapno inton bigat iti aldaw iti panagdaydayaw. Ket maipaayda iti 100% nga agdaydayaw ken ka. When amaming nasantuan, pakawanan na kami, kadagiti anyaman ang nagbidutan mi iti sangwanam. Ket dagitoy ti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan, iti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Madaydayaw ni Apo Jesus iti daytoy arabi kakabsat, ket laglagapon tayo, Domingo inton bigat, ket itultuloy tayo kuma, iti panangipaay tayo, iti presensya, ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Tayawan tayo kuma isuna, ket isuna laong kuma, iti agari, iti biag tayo amin. Naimbag arabi tayo.